Ceci est la vidéo numéro 6 consacrée à Du Bellay, qui était le plus grand poète de son époque, à moins que ce ne fût Clément Marot ou Ronsard. On retient de lui qu'il s'est fait chantre de la modernisation de la langue française. Il a séjourné à Rome et on doit à cet épisode de sa vie les deux textes que je vais présenter, sans oublier le vers très célèbre « Heureux qui comme Ulysse ». Le premier texte dénonce les pratiques entourant l'élection d'un pape, discussion d'antichambre, lutte d'ambition, jeu de séduction, la foule en attente et surtout l'achat des votes entre cardinaux. Le second texte est remarquable à deux points de vue. D'abord, la répétition du mot « Rome », répétition qui sera interdite un peu plus tard par Boileau dans le cadre de ses règles sur les sonnets. Et la deuxième idée, c'est que pour qui arrivait à Rome à l'époque, la déception était énorme. La ville était en ruine, il ne restait rien de la Rome antique. Avec le paradoxe final, seul le Tibre, qui fuit, a fait résistance au temps, car il est toujours là, tandis que ce qui était là pour durer, la Rome antique, a été détruit par le temps. Le conclave. Il fait bon voir, Pascal, un conclave serré, et l'une chambre à l'autre également voisine, d'antichambres servir, de salle et de cuisine, en un petit recoin de 10 pieds en carré. Il fait bon voir autour du palais emmuré et briguer là-dedans cette troupe divine, l'un par ambition, l'autre par bonne mine, et par dépit de l'un, l'autre être adoré. Il fait bon voir dehors toute la ville en armes, crier « le pape est fait », donner de faux alarmes, saccager un palais. Mais plus que tout cela, fait bon voir qui de l'un, qui de l'autre se vante, qui met pour celui-ci, qui met pour celui-là, et pour moins d'un écu, 10 cardinaux en vente. Rome. Nouveau venu qui cherche Rome en Rome, et rien de Rome en Rome n'aperçoit. Ces vieux palais, ces vieux arcs que tu vois et ces vieux murs, c'est ce que Rome on nomme. Vois quel orgueil, quelle ruine, et comme celle qui mit le monde sous ses lois pour dompter tout, se dompta quelquefois et devint proie au temps qui tout consomme. Rome est de Rome le seul monument, et Rome, Rome a vaincu seulement. Le Tibre seul, qui vers la mer s'enfuit, reste de Rome. Ah, mondaine inconstance, ce qui est ferme est par le temps détruit, et ce qui fuit au temps fait résistance.